Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Marilah kita simak bersama-sama ceramah dari Abah Guru Sekumpul, Syekh Kiai Haji Muhammad Jaini bin Abdul Ghani Al-Banjari. Selamat menyimak. Semoga bermanfaat. Misalnya di kota Martapura, Tuan Guru sudah mencegah kemungkaran di waktu pengajian. Kemudian rakyat biasa mengadakan tanda ketidaksetujuannya atas adanya kemungkaran itu. Kemudian pemerintah setempat atau aparatur negara diam, maka akan turunlah kekacauan di satu daerah itu. Sebabnya karena kemungkaran merajalela. Bagaimana kita bisa mencegah mungkar kalau kita tidak tahu akan itu mungkar? Oleh sebab itu, wajib ulama membacakan kitab yang isinya masalah dosa, supaya masyarakat kesemuanya tahu akan dosa, supaya masing-masing bisa menjauhkan diri. Kalau hanya ittaqullah, mari kita bersama-sama melaksanakan suruh Allah, tapi kada tahu apa suruhan Allah. Mari kita bersama-sama menjauhkan diri dari yang dilarang Allah, tapi kada tahu apa yang dilarang Allah. Hanya itu aja. Ini nang menyebabkan selalu bisa terbalik-balik. Bisa mengerja nang dilarang dikiranya suruh. Bisa meninggalakan yang disuruh dianggapnya dilarang. Apalagi para ulamanya sudah bersifat takut, tidak berani membacakan kitab-kitab di urusan-urusan itu. Sebagai contoh, setiap orang-orang yang berusaha diwajibkan modalnya halal. Yang kedua, benda-benda yang dijual untuk dipakai, dimakan, diminum, atau disimpan itu halal. Lalu terjadi di dalam satu daerah atau satu negara, ada produk pakaian, makanan, minuman, atau perhiasan yang modal daripada si pengusaha itu adalah dari harta yang haram. Ini tidak bisa ulama berdiam. Harus ulama berkata dengan benar. Jangan kita membeli produk itu karena asalnya harta, modalnya haram. Apalagi ditambah, umpama pakaian, pakaian itu adalah yang haram dipakai, seperti membuka aurat, selawar handap, baju you can see, dan lain-lain. Ini ulama kada boleh badiam. Atawa di pakaian itu ada bercampur sutra lebih banyak timbangannya daripada kain biasa. Maka walaupun modalnya halal, tapi namun bendanya dicampur dengan yang haram, maka semua kita wajib mencegahnya, jangan dibiarkan. Kita ingat pada ketika Kapolres dahulu diberi kesempatan berbicara masalah keamanan. Beliau berkata yang penting keamanan itu adalah menutup ruangan gerak dari musuh. Jangan sampai musuh bergerak. Nah, demikianlah. Jangan sampai produk itu mesinnya, pabriknya jalan. Kalau sudah benda-bendanya beredar, sulit kita untuk membasminya. Atau misalnya, pakaian-pakaian yang diharamkan seperti emas dicampur dengan tembaga, tapi banyak emas daripada tembaganya. Itu semua lapisan masyarakat wajib mencegahnya. Demikian kalau modalnya haram, kemudian makanan itu mengandung yang haram, baik makanan anak-anak, baik makanan orang tua, misalnya iwak ayam, ayam apa ngarannya kada tahu dah. Nyaman dimakan, harganya sedang, buktinya nyaman, nyanyak nukar. Tapi bendanya itu pertama modalnya haram duitnya. Ditambah lagi ayam itu disanga dengan minyak babi umpama. Atawa dimasukakan di situ penyaman makanan, nang penyaman itu hukumnya haram. Atau makanan kananakan tadi dibuliki pulang. Nang baulah urang kafir, tantu duitnya haram sudah. Dibuatinya pulang situ minyak babi kah, utak babi kah, napa kah. Mbahnya manukar anak kita sebuting, nyanyak mamakannya, nyaman pang, ranyah, nyaman. Kada tahu lah mun nang haram. Nang anehnya, nang bagawi di pabrik itu urang Islam. Nang manyupirakan motor cagar mambagi ke mana-mana barang itu urang Islam. Nang menerima barang itu menyalurakan ke masyarakat-masyarakat urang Islam. Nang bajualan di kampung urang Islam, nang nukari urang Islam jua. Lalu semuanya masuk neraka. Sebab urang nang mamakan haram, ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Kullu lahmin nabata min haram, fannaru aula bih." Tiap-tiap daging yang tumbuh dari makanan minuman haram, nerakalah tempatnya. Maka orang kafir, dia sudah yakin dirinya neraka. Tapi dia tidak mau masuk neraka sendirian. "Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir." Dia berusaha supaya banyak punya pangikut yang sama-sama lawan inya cagar masuk neraka. Maka ujar Bapa Hanafi, "Waspadalah, waspadalah, waspadalah." Kenapa jadi sampai terjadi seperti demikian ini dan sekarang ini? Tidak ada lain, sebagaimana carita orang, maaflah, seribu maaf, orang Kalua tinggal beberapa tahun di Makkah. Bahasanya Arab sudah bisa, tapi namun lagunya kada bisa melepas. Tetap lagu daerah. Bahasanya bahasa Arab, lagunya lagu daerah. Daerah Kalua jua. Ditakuni oleh urang nang lain, "Ikam puluhan tahun di Makkah, kenapa jadi kada kawa maubah?" Dijawab oleh urang Kalua, "Akibat pergaulan," ujar. Sekali lagi, akibat pergaulan. Nah, ini akibat pergaulan. Jadi sampai di kampung-kampung ini banyak bajual benda-benda nang haram, pakaian nang haram, minuman, makanan nang haram. Sudah saurang sarumahan tamakan. Nang di higa-higa rumah pulang nang dijuali taumpa-umpat. Oleh sebab itu, orang soleh dipimpin gurunya zaman sekarang ini, ya, kalau dikatakan kasar, disuruh putus hubungan dengan masyarakat. Dalam rumah kada keluar lagi. Karena memang dilarang kita bakumpul-kumpul dengan orang-orang yang begitu. Dan menjaga anak buah kita. Kalau dibari urang produk-produk nang haram tadi, handaklah kita jauhkan. Jangan sampai anak kita itu tamakan. Akibatnya anak kita itu pada hari sudah tamakan itu, kita bingung, "Ai, anakku kada pernah kaya ini, kanapa jadi wani, kanapa jadi parangutan, kanapa jadi bapander nini nang kaya bemek, kanapa jadi disuruh sumbahyang ni lambat banar?" Karena makanannya tadi bisa manukar nang di warung-warung nang haram. Lamun tulisannya pang situ halal. Nah, itu tulisannya halal. Modal inya baulah nitu harta daripada misalnya bunga, rentan, sebagainya, itu kan jelas. Jadi walaupun bendanya halal, tapi modalnya sudah haram. Waspadalah umat Rasulullah, janganlah neraka itu dimasuki semudah-mudahnya. Lamun barataan kadada nang manukarinya, pabriknya tutup. Kaya film India tah, kadada lagi nang menontonnya, ampih am urang memutar. Napa garang film India nitu nang jelasnya? Pertama, mendidik akan nang menonton membuka aurat. Coba, babinian nang di film situ susunya batutup, pusatnya babuka. Betul? Nah, lalu bubuhan kita, artis-artis kita manuruti kaya itu jua, babuka jua pusat. Nah, itu karena India tadi. Nah, itu akibat pergaulan. Nomor dua, film India itu mendidik anak kita supaya bisa bakalahi lawan kakawalannya. Coba lihat, bakalahi. Nang katiga, mendidik anak buah kita bapapacaran. Lalu anak buah kita bisa bapapacaran. Limbah itu gara-gara bapacaran bakalahian. Dan babiniannya supaya dipacari lalakian itu mambuka pusat. Macam apa kita handak manutup TV-TV nang maedarakan, nang manyiarakan tu, macam apa kita? Nah, tidak ada lain, harus bersatu. Nang tiga tadi golongan harus bersatu. Pamarintah, ulama, masyarakat. Supaya jangan ada lagi. Demi menjaga keselamatan negara. Jangan sampai negara kita tambah kacau. Kacau karena kada aman, kacau karena kasusahan, krisis ekonomi, dan sebagainya. Sebagaimana alat-alat musik nang diharamkan, itu semua ulama harus membacaakan kitabnya. Majelis ulama maumumakannya pulang. Kada gampangan majelis ulama, ulama di bawah inya, inya di atas. Majelis manduduki ulama, manduduki ulama, ulama didudukinya. Kita sudah beberapa kali membicarakan bahwa kalau goyang-goyang itu nang dibicarakan, apalagi goyangnya goyang seseorang. Padahal banyak nang begoyang daripada inya, kurang lebih jua. Kenapa nang saikung nitu aja nang diputusakan, dipituakan, nang lainnya kada? Tantu kada adil. Pabila kada adil, nang sabutingnya lalawanannya. Kita harus mengetahui goyang itu dari mana timbulnya. Dari suara musik. Suara musik itu dari mana? Dari alat-alat musik. Nah, jadi alat musiknya itu nang lebih dahulu dibasmi bersama-sama. Orang awam, rakyat biasa menyatakan tidak setuju akan alat-alat itu. Ulama mengatakan haram alat itu. Nah, majelis ulama mempituakan tidak boleh alat-alat itu. Mun kadada alat itu, kadada lagi urang nang memainakan. Mun kadada nang memainakan, kadada lagi nang bagoyang-goyang. Penyaman-penyaman makanan, umpama sop, pabila dibuati nini nyaman sopnya. Pabilanya gula sakar biasa aja, lawan uyah banar aja, lawan bawang putih, bawang habang aja, nyamannya kurang. Pabila dibuati nang itu sesendok, nyaman banar. Tapi misalnya itu benda itu haram. Wajib samunyaannya kita itu mambasminya. Kalau badiam barataan, terjadilah kakacauan. Sebagai contoh, ada satu provinsi yang di sana banyak menanam ganja. Walaupun penduduk provinsi itu mayoritasnya Islam, tapi kenapa terjadi kekacauan luar biasa? Karena produk-produk daripada yang haram itu seperti ganja itu tadi dibiarkan aja. Turunlah bala dari Allah Ta'ala. Itu sebagai contoh, kita kada menyambat akan provinsinya itu. Jadi kalau semua ingin damai, ingin aman, ingin selamat, ingin makmur, jalannya hanya satu. Jangan dibari lowongan bagi mungkar apapun ada di tanah air kita. Ada nang datang meminta supaya pian berbicara di Jakarta. Di mana televisi pian bapander, Bah ai, jar. Ujarku, bahari arwah Tunjanang Ilmi dalam Pagar dipinta oleh pejabat tinggi di Jakarta supaya sidin datang ke Jakarta. Jawaban sidin, siapa bahajat itu nang datang. Itu jawaban sidin. Jadi kalau misalnya tadi ada orang meminta supaya Guru Usup misalnya datang ke Jakarta, babicara di TV masalah nang ini supaya samunyaan tahu dan mandangar, jawaban Guru Usup, nang di Jakarta aja datangan ke rumah unda. Itu tepat jawabannya. Al-ilmu yu'ta wa la ya'ti. Sifatnya ilmu agama itu didatangi, pantangan ilmu nang mandatangi. Kalau orang alim mendatangi ke satu-satu tempat itu, maka inya sudah kada menghormat ilmu. Ilmu itu cara menghormatinya didatangi. Kalau mendatangi, berarti inya sendiri udah kada menghormati lawan ilmu. Jadi kita kalau handak bisi diri sendiri, nang laki lamah hati, Mbahnya dipadahi bini mau menurut. Ikam jar nang bini mun handak kawin pulang, jangan milih sorong, aku aja nang mamilihakan. Ai, kanapa garang jar nang laki? Ini nang laki ni makanannya halal, minumannya halal. Lalu misalnya handak kawin lawan omas umpamanya. Umpama nang laki nah. Ujar nang bini, abahnya, nangapa ding? Napa yang? Kanapa garang ikam manangati aku handak kawin lawan si Omas? Omas tu kan rajin cari duit. Ai, bukan nang kaitu. Aku ni maksudku aja nang handak mamadahi ikam nah. Aku handak mancariakan ikam jua bini. Nah, ngarannya terang terus aja nah, ini pilihanku nang cocok lawan aku nah. Pramita Rasadi. Ai, aku ini kada sembarang mamilihakan gasan lakiku dan gasan kawalku di rumah. Ikam nyaman lamun aku nang mamilihakan kamauan aku, jadi ikam kada mikirakan busiah tatawa karena aku nang mamilihakan. Mun ikam nang mamilih, ikam laki-laki bisa tasalah mamilih. Ini takana laki nang halal makanan, halal minuman tah. Manurut nasihat bini. Nang kaitu jua bini pulang, makanannya halal, minumannya halal, pakaian halal. Ujar nang laki umanya. Napa? Anu, supaya ikam ne cantik, ditatukupi ai awak tah, jangan tapi dibuka-bukaakan kana matahari. Nah, karena terang terus saja ikam ni sudah hirang kana matahari, jadi irangut lalu. Terima kasih kakanda sayang. Ujar si bini, han, coba lamun makanannya kada halal, minuman kada halal, pakaian kada halal, rumahnya pulang kada halal. Limbahnya nang bini mamenderi ikam jangan kawin lagi. Kada basuara lagi. Der, tungkat langsung. Tungkat langsung ka kapala. Panyarikan banar. Kanapa jadi panyarikan? Ujar nang bini. Maka nang sudah kada pernah mamainakan tungkat. Nang sudah tungkat nang handap. Ini kanapa tungkat nang saling panjangan dimainakan? Karena tamakan nang halal haram. Rasulullah bersabda.